Se viene una de las mejores colaboraciones del Air Force One este año, ya que Nike nos traerá la tercera entrega del Air Force en colaboración con Peace-One, esta marca creada por el cantante coreano G-Dragon. Anteriormente ya hemos visto esta colaboración en la silueta tanto en el año 2019 como en 2020. El par llevará por nombre Paranoise 3.0 y como te puedes dar cuenta es bastante parecido a la primera entrega, solo que esta vez cambia el color de los sushes, ahora los tenemos en verde y rosa. Al igual que sus predecesores, toda la parte superior podrá cortarse para revelar el icónico patrón que hace que el sneaker se vea todavía mejor. Es sin duda uno de los mejores pares que se vienen este año y que definitivamente vale la pena intentar. Ahora dime, ¿eres fanático de las colaboraciones entre Nike y G-Dragon?